Thar nih an tho. Oh, Loklung le Van Mual Thar. Sawm ni si an ni za le 80 an si. Oh, eh. Khuabawi ma. Eh, lo lo. Lam kha cycle kal kho lo ti kha si ya ti cycle na kal ka chang lo ti. Kal cycle kal um. Tu zong le chaw le rak lak lai. Chaw le si lai. Van chaw buk tiang kan chia lai. Than si kha. Za le 28 ti. Zei than hai ka lam te lai. Chaw le. Chaw le le zei lo si ko te ha lo ma rang le. Ke. Ke. Khau ei lo lo. Ngai na si keng da kan ko zon ton la. Ei lo lo lo. Mai le no ka man pek than te hna lai khamu. Vei lei India le khom mi zong kha a tang ri i. Tio a tang kan pek te hna lai mu. Ngam te na kan ko mu. Lo lo lo. Lok lung tan in tin lio te. Atu zong hi lak a si. Atu hi tam nawn na lak te kai pek na lai mu. Ki te te khan sim lai si ko chu. Ai si. Ka kha te ka mi chia ti mi Mah si. caah khan ka zong kei cu ai khat vial kan i thawk si ko ka deuh deuh na ka a buar. Ngah cang. Atu hi HRC nih facang ting 40 an kan pek i Vanmual Thau ca cun kei nga cu kan rak thlauh lio a si. An cung ah lunglawmhnak tampi kan ngei. A khuai si kip in a kan bawmmi nan cung ah lawmhnak tampi kan ngei ti kha kan langhter ka duh. Kaa lawm. Cun inn a rawkmi le minung zeizat inn zeizat minung zeizat ti zong kha. Inn a rawkmi hi inn nga a si. Cun a kakmi chungah aa telmi ṭhial te ding he hin a zapi inn 30 le inn thum cu a khuaisi inn pathum, cun biaknak inn ZPC biakinn pakhat, cu vial cu Laklok khua a rawkmi a si. Lei le saṭil le rawkmi le saṭil thimi pawl kan tam ma? Lei cu a rawkmi a um. Inn ruk inn sarih lei hi chuahtak dingmi a um. Cun saṭil tu cu tu tiang ahcun zei thawng hmanh kan thei lo, an him ko. Facang hi teh zei in dah nan phorh lai? Facang hi hika hin cawbuk tiang motor in kan phorh lai i cawbuk hin cawleng in kan lak lai tiah kan i tim. Cawleng cu a phan kho ko lai te. Cawleng a phan kho cang. Ara. Phone number. Phone number 509 717 712 47174 atan 4717 71237 ma mun yang pata de si khas ko ro te. Atang ah hin nang sila lak lung kan chu ah ah kan nang la Thun thun ha. Cing do kan lak lung. Chim ka duhmi cu khi sung nih a kan bawmhmi facang tun 20 inn laupa caah tun 15 a za te 30 le tun nga osu caah na kan bawmhmi hi kan i lawm ti kha kan chim. Sorry, zalo kha. Kan khua i a rawkmi hi lei deuh a si i lei hi kan neihmi chung a zapi tein a rawk dih. I eka in kan chim si ah khan cun vai 68 hi kongsan khan hi a ngahmi an si. A ngah deuh rih lomi hi eka 40 hrawng an si. A zapi te a rawkmi hi eka 100 leng a si. I atu lawlaw si ahhin cun a harsa tukmi kan khua le kan ram i ummi ca hin kan tuahmi kan si. Asinain a ra laimi thawng hi hleiruk chung ahhin kan pawcawmnak kha a kan ṭhih te ding khi si. Mah ca tu hin zeitindah kan ning si te lai timi hi lungrethei kan si timi kha kan chim ta ka duh. Hi inn hi vuanṭhan Sizung lei vuanṭhan umnak pathum hi vawlei nih a dawh ve kan ṭheh dih. Cun in hlei hi sakta le kanmah khuapi kar i hlei pahnih a kan hrawhpiak. Cun in thong electric zituai paih kan timi lehmah pali PVC pawl khi pe thong hnih hrawng kha vawlei nih a kan kal a cimhpi i a rawk dih. Cun in Tidim ling hi pe zahnih hrawnghrang hi a hrawk ve. Cucu a harmi a si ko. Kan khua i a hrawhmi vialte cu ko. Saṭil hi an him, minung kan him. Tutiang cun inn a him ti ding khi a si. Facang hi tah zei in nan phorh hnga? Facang hi vai in atu lawng si hi cu keng in Tlunkalnak zongah lam a ṭha setsai lo i Sangcung pa fapa Sangcung pa inn tang khin kan chiah chung lai i khualei tu in keng tu in ka thawh a hau te ko men lai ti hi ruahnak ka ngei. Hello. Aa din tuk ah. Aa din tuk. Nyong cho hi te he. Silo pai. Oh. Ma hlah pawl. Ka zawn, ka zawn eh. Ka si zawn nak a si te. Lang kho lo. Ka lei chiah ding ma? Hnu lei deuh.